Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang semoga selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita dapat berkumpul kembali di tempat yang mulia ini dengan tujuan mengkaji kembali tentang ilmu tauhid, yaitu kitab Sifat 20. Semuanya adalah berkat taufik, hidayah serta rahmat Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam marilah kita aturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita meneruskan tentang sifat wajib bagi Allah Ta'ala yang wajib fardu ain kita pelajari dan kita yakini, yaitu sifat yang keenam, wahdaniyah. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihim bidarain amin. Wahdaniyah artinya esa zatnya dan esa sifatnya dan esa fi'ilnya, maka mustahil berbilang zatnya atau sifatnya atau fi'ilnya. Dalilnya firman Allah Ta'ala, Qul huwallahu ahad, artinya katakan olehmu ya Muhammad, Allah Ta'ala Tuhan yang esa. Maka patut bagi mukmin mu'takid bahwa ia melihat fi'il Allah Ta'ala jua atas tiap-tiap sesuatu kejadian. Kita memasuki tentang wahdaniyah. Ini mulai kepada inti. Wahdaniyah artinya esa, atau bahasa Indonesianya satu. Maka Allah Ta'ala itu wahdaniyah pada zatnya, wahdaniyah pada sifatnya, dan wahdaniyah pada af'alnya. Arti af'al maksudnya perbuatan. Setiap wahdaniyah pada zat, wahdaniyah pada sifat, wahdaniyah pada af'al atau fi'il itu mempunyai penjelasan masing-masing. Zat Allah Ta'ala itu wahdaniyah artinya esa atau satu. Maksud satu itu kadada yang lain selain hanya Allah Ta'ala, Tuhan semesta alam ini. Berbeda dengan agama lain, mereka membilangkan Tuhan itu berbilang-bilang. Seperti agama lain menyebutkan ada Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Semua itu terhimpun satu kesatuan atau yang disebut Roh Kudus. Islam tidak demikian. Ada agama lain, Tuhannya ada nama mencipta, ada nama memelihara, ada nama hancur. Islam tegas Allah Ta'ala itu Tuhan semesta alam satu, esa. Secara akal kita pikirkan, ada mungkin dalam sebuah mobil supirnya bertiga. Amun supirnya bertiga, kira-kira kada aman kita berbuat di situ. Seikong hendak ke kanan, seikong hendak ke kiri, seikong hendak tarus.
bisa tajun ke jurang. Di dalam Islam, akidah Islam kita, Allah Ta'ala itu satu pada zat. Kemudian Allah Ta'ala itu satu pada sifat. Sifat Allah Ta'ala itu banyak. Melihat, mendengar, ilmu, hayat, itu sifat. Pengasih, penyayang, pengampun, pemberi, itu sifat-sifat Allah. Tetapi yang dimaksud satu pada sifat di sini, dari sekian atau seluruh sifat-sifat kesempurnaan itu hanya satu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memiliki seluruh daripada sifat kesempurnaan. Di seluruh sifat kesempurnaan itu pemiliknya hanya satu, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama membilangkan dari sekian banyak sifat-sifat Allah Ta'ala, lalu disimpulkan sifat Allah Ta'ala itu menjadi dua. Pertama, sifat Jamal, yang kedua sifat Jalal. Tentang wahdaniyah sifat dahulu. Dari sekian banyak sifat-sifat Allah, dihimpunkan keseluruhannya itu terbagi dua, ada sifat Jamal dan sifat Jalal. Apabila kita melihat alam yang begitu indah, gunung hijau, lautan yang biru yang begitu indah, angin yang begitu sejuk, itu terbit dari sifat jamalnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi apabila kita melihat nang asalnya sungai itu begitu indah, gunung nang begitu hijau, nyaman dipandang mata, berubah menjadi bencana. Sungai nang asalnya menjadi sumber kehidupan, sebaliknya membawa kemudaratan. Gunung yang begitu indah bisa menjadi meletus dan membawa kepada kematian, kehancuran. Bumi yang begitu tenang menjadi gempa, maka itu terbit daripada jalalnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayak itu juga kita melihat manusia. Ada manusia itu orangnya nyaman dilihat, pandir, sopan santun, orangnya kada penyinggungan, pemberian, murah senyum. Itu terbit daripada sifat jamalnya Allah Ta'ala. Kita mudah untuk ridha apabila melihat jamalnya Allah Ta'ala. Tetapi apabila sebaliknya ada makhluk Allah Ta'ala itu seumpama manusia, kita bertamuan takurihing, ngalih banget, dikurihingi kita kada takurihing. Orangnya penyinggungan, ada kawat salah sedikit hendak menghantam, bepandir, kasar. Nah, pada hakikatnya itu terbit daripada sifat jalalnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari sekian banyak sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, daripada sifat jalal dan jamal itu terbitlah af'al, atau bahasa kita perbuatan. Maka kita ahlus sunnah wal jamaah meyakini seluruh daripada af'al. Ini penting kita memahami daripada tauhidul af'al, mengenal daripada tauhid af'al Allah Ta'ala. Karena setiap dalam kehidupan ini sangat perlu kita paham dan mengerti serta mengamalkan dengan wahdaniyah fil af'al. Karena itu salah satu pondasi untuk kita beramal syariat dan amal tarikat atau tasawuf. Karena tanpa memahami wahdaniyah fil af'al,
kita akan sulit, bahasa kita ngalih mengamalkan ilmu syariat dan ilmu tarikat atau ilmu tasawuf. Ngalihnya ikhlas aja kita, ngalihnya supaya menghilangkan sombong, ngalihnya menghilangkan riya. Kenapa? Karena kita belum bujur-bujur memahami dan mengamalkan tauhid wahdaniyah fil af'al. Apabila orang paham dan meyakini serta diamalkannya, penyakit-penyakit hati itu akan mudah ditolak atau akan mudah hilang. Di dalam kehidupan kita ada ngarannya fi'lun ikhtiyari. Maksud fi'lun ikhtiyari itu perbuatan yang dapat kita usahai, yang dapat kita kendalikan. Itu ngarannya fi'lun ikhtiyari. Umpamanya kita berdagang, apalagi berusaha bertani, itu ngarannya fi'lun ikhtiyari. Perbuatan nangkawa kita kendalikan. Kita berdagang supaya dapat untung, kita berusaha bertani supaya dapat benih umpamanya. Itu ngarannya fi'lun ikhtiyari. Kita hendak tolak kelanggar lalu berjalan kita tadi itu ngarannya fi'lun ikhtiyari. Perbuatan nangkawa kita kendalikan. Itu pun adalah pemberian dari Allah Ta'ala. Lalu ada juga di dalam hidup kita ini ngarannya fi'lun ittirar. Fi'lun ittirar itu sesuatu yang terjadi atau perbuatan yang kadakawa kita kendalikan. Umpamanya kecelakaan. Kadadenang hendak kecelakaan, cuman timbul kecelakaan, itu ngarannya ittirari, di luar kemampuan kita mengendalikan. Naik ke atas pohon debuk ya, padahal takutnya orangnya kehendak gugur, cuman kenapa jadi gugur? Itu ngarannya fi'lun ittirari, perbuatan nang kadakawa dikendalikan. Jadi hidup kita ini dua, ada perbuatan nang kawa kita kendalikan, ada nang kada. Umpamanya lagi penyakit gering, pokoknya kita kada hendak gering, itu ngarannya ittirari. Nah, apalagi penyakit menular, corona ajar wayah ini, itu ngarannya ittirari. Kita kada kawa mengendalikan, kita kada berkehendak atas yang demikian, cuman kita kada kawa mengendalikan. Nah, seluruh daripada fi'lun ikhtiyari dan fi'lun ittirar tadi, seberataan itu adalah ciptaan Allah Ta'ala. Artinya seberataan itu adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nangkawa kita kendalikan, kita hendak ke kanan ke kiri, itu perbuatan Allah. Ada juga nang kadakawa kita kendalikan, kita garing, padahal kita hendak garing, seberataan itu adalah perbuatan Allah Ta'ala. Makanya secara akidah ahli sunnah wal jamaah, kita wajib berpegang kepada syariat dan hakikat. Apabila parut lapar, hendak kanyang, kita perlu syariat, yaitu makan. Lalu kita makan. Tetapi waktu kita makan itu, hati kita yakin bahwasanya ini nasi, ini makanan kada mengenyangkan. Nang mengenyangkan itu Allah Ta'ala. Umpamanya kita hendak masuk surga, maka kita ahlu sunnah wal jamaah melaksanakan syariat, yaitu beribadah. Tetapi kita yakin ibadah itu kada memasukkan kita ke surga. Hakikatnya yang memasukkan ke surga itu adalah Allah. Itu akidah ahlu sunnah wal jamaah. Umpamanya garing, karena kita disuruh oleh Allah Ta'ala bersyariat,
Lalu garing tadi kita berobat, tulak ke dokter. Nah, dokter mari sipakan obat. Tetapi hati kita wajib meyakini dokter itu kada bisa mengobati, dan obat itu kadada obat nang bisa menyembuhkan. Nang menyembuhkan secara hakikatnya adalah hanya Allah. Itu adalah ahlu sunnah wal jamaah. Apabila ada orang umpamanya garing, jar kita cil kada berobat kah? Aku nih besar lawan Allah Ta'ala aja. Ujar Allah Ta'ala sigar. Ujar Allah Ta'ala garing. Nah, ini ngarannya Jabariyah. Kenapa? Karena meninggal syariat. Di mana salahnya? Salahnya karena meninggal syariat tadi. Hendak tahu nampak salah, umpamanya kita kiau ke rumah orang yang berpendapat itu orang Jabariyah itu, kita kunci di kamar. Jadi sehari umpamanya aku lapar aja, Allah juga namanya akan gak usah makan toh. Kira-kira 3 hari ubah udah penjenak toh, bisa berkisot aja lagi berjalan. Kita ahlu sunnah wal jamaah berpegang teguh kepada syariat dan hakikat. Kita tahu bahwasanya makan itu tidak mengenyangkan, hakikatnya nama mengenyangkan itu Allah yang maulah kita kenyang. Tetapi kita tetap melaksanakan syariat, yaitu makan. Ini sedikit perbedaannya antara Ahlus Sunnah wal Jamaah lawan Jabariyah. Kita hendak masuk surga tadi, lalu melaksanakan syariat taat lawan Allah Ta'ala. Kalau Jabariyah namanya terserah Allah Ta'ala aja. Ibadah itu kada memasukkan ke surga aja, yang penting Allah. Nah, itu Jabariyah. Lalu kayak apa kita memakai supaya nyaman dalam tasawuf, dalam kehidupan kita ini, ampih ujub, ampih takabur, ampih riya, ampih sum'ah. Kita memakai tauhid itu tuh. Jadi kita meyakini segala sesuatu nang di seluruh dunia atau jagat raya ini, seluruhnya itu adalah perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang mudah paham, kita ambil contoh kayak ini. Umpamanya kita bertemuan orang sugih, orangnya liwar sugihnya, lalu mengiau kita, si Ano, ini ada akun ATM, ini kartu ATM, saldonya umpamanya 100 miliar. Ini kartu ATM-nya, ini PIN-nya, jadi picik kena PIN-nya, keluar duitnya di situ, sudah. Jadi kita tadi lantaran diberi kartu ATM, kalau di situ ada duitnya banyak, kita ambil duit tadi di ATM, masukkan PIN sesuai lawan nang dijulungi oleh nang si sugih tadi. Imbah itu kita mengambil duit nang saling banyakan tadi. Imbah kita mengambil tadi, timbul pertanyaan, siapa nang hibat? Nang tukang beri duit kah atau nang diberi karena hibat? Berarti nang memberi nang memberi duit, nang hibat, nang sugih. Lalu ujar kita nang diberi ATM tadi, lalu dapat duit saling banyakan, hebat aku, banyak duitku, sugih aku. Ini ujub ngarannya. Tapi apabila hebat orang sugih itu, liwar sugihnya aku aja diberinya banyak benar, terima kasih banyak aku liwar sugihnya sidin itu, baikan benar sidin itu memberi aku harta saling banyakan. Nah, ini ngarannya syukur. Sedikit aja tuh bedanya. Kayak itu juga kita umpamanya kawa beribadah, kawa kita sembahyang fardu
tepat pada waktunya. Apalagi kawa berjamaah, apalagi kita kawa umpamanya menuntut ilmu. Lalu setelah kita kawa beribadah, setelah kawa kita mempunyai bersedekah, setelah kita kawa menuntut ilmu, lalu kita berucap hebat aku, kawa aku beribadah nang lain kada kawa, hebat aku kawa bersedekah nang lain parai, hebat aku kawa sembahyang nang lain banyak lagi nang kada kawa sembahyang. Berarti ngarannya nih ujub. Di situ aja sedikit. Tapi apabila nyoba ucap, Masya Allah, luar biasa Allah tuh pangapa ngasih penyayang. Aku diberinya kawa sembahyang, aku diberinya kawa puasa, aku diberinya ibadah kawa bersedekah. Ini ngarannya syukur. Arti ujub itu bangga, merasa hebat diri atas nikmat yang diberikan Allah, tapi ada ingat lawan Allah Ta'ala, itu ngarannya ujub. Harap aku kawa bersedekah banyak benar. Nah, pada sedikit aja jangan jadi ubahnya. Masya Allah, Allah Ta'ala kebaikannya sehingga aku diberi harta kawa aku bersedekah. Itu ngarannya syukur. Mengembalikan ampun gawi ini adalah Allah Ta'ala. Kita kawa sembahyang, Allah yang memberi kita kawa sembahyang. Hebat aku kawa umpamanya amanah. Nah itu ngarannya ujub. Kada ingat kita lawan si pemberi tadi. Jadi apapun yang kita lakukan dalam ibadah, kalau kita ingat nang memberi ibadah itu adalah Allah, kita kada jadi ujub. Timbul bersyukur, ya Allah, syukurnya aku kawa sembahyang 5 waktu. Nang lain banyak lagi kada kawa, baikannya Allah lawan aku. Ngarannya syukur. Bila kita lupa lawan nang memberi, harap aku nih kawa sarabaan nang wajibnya sudah dilaksanakan. Kada ingat kita lawan nang tukang beri, itu ngarannya ujub. Sedikit saja ta. Kemudian berkata Al-Imam Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Beliau ini Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, keturunan ke-24 daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Beliau salah satu guru daripada Imam Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi Bantani salah satu juga murid daripada Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Syekh Nawawi Bantan ini berisi murid Syekh Khalil Bangkalan Madura. Syekh Khalil Bangkalan Madura ini berisi murid Hadratus Syekh Hashim As'ari, salah satu pendiri NU. Nah, ujar Syekh Ahmad Zaini Dahlan, wa'lam annal iqrara bi anna af'alal ibadi makhlukatun lillahi ta'ala aslun kabirun fi nafyil ujubi wal kibri wal riyai was sum'ati. Jar Syekh Al-Imam Al-Alim Al-Alamah Ahmad Zaini Dahlan Mufti Mekah. Jar Sidin, ketahui oleh engkau bahwasanya meyakini seluruh perbuatan hamba itu adalah ciptaan Allah Ta'ala, itu aslun kabirun, modal ganal, pinapiin pada menghilangkan atau menolak ujub, takabur, riya, dan sum'ah. Apabila kita sudah yakin seluruh yang terjadi di jagat raya ini adalah perbuatan Allah, ada yang lain yang berbuat, Allah yang memperbuat, maka ujar Sidin itu modal gana menghilangakan ujub di hati. Ampun gawi ya Allah juga. Jadi kada jadi kita hasaharat. Kemudian kibir, takabur. Kalau ujub nih terberat daripada takabur, punya inyapang sudah paharatnya itu ujub. Kalau takabur ini artinya sombong, ada lawanannya, kayak iblis, Adam. Adam diciptakan, iblis disuruh sujud kada hakun, sombong iblis. Nah,
menjadi kafir. Takabur ini adalah lawanannya. Kebiasaan kalau timbul rasa dengki dan iri itu apabila pedagang sama pedagang. Sebahagian ulama dengan sebahagian, artinya sebahagian ada yang kada juga, banyak yang kada. Kemudian pejabat sama pada pejabat, partai sama pada partai. Lalu ini menghinakan dengan nang saingannya tadi, ini ngaran itu sombong, takabur. Nah, apabila ia yakin segala sesuatu nang maulah seluruh jagat raya ini perbuatan Allah dan nama ngatur itu adalah Allah. Umpamanya pedagang ada buka warung pulang parak seorang, nah mengurangi rezekiku aja nih, ini orang yang tauhidnya rusak. Nya kada yakin bahwasanya Allah yang memberi rezeki. Lantaran ada warung tadi, inya merasa rezekinya pacang diambil. Ini secara hakikat tauhidnya rusak. Kayak itu juga secara ilmu tauhid, seluruh penyakit itu kadada yang menular. Apakah corona, cacar, seluruh penyakit di dalam ilmu tauhid kadada yang menularnya. Kita wajib yakin. Apabila ada penyakit yang menular, berarti itu Allah yang menularakan. Karena Allah yang menciptakan penyakit dan Allah yang menyembuhkan dan menularkan. Itu jalan ubat keyakinan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Seluruh ubat itu ada yang kau menyembuhkan. Karena yang menyembuhkan hakikatnya hanya Allah. Seluruh dokter atau ahli kesehatan kadada nang kawa mengobati, karena nama mengobati nang hakikatnya hanya Allah. Tetapi kita wajib disuruh bersariat. Nah, garing bersariat minum obat. Masalah sigar atau kada terserah Allah. Nang pertama dulu kita ibadah melaksanakan syariat. Kenapa garing minum obat? Karena kita disuruh bersyariat oleh Allah Ta'ala minum obat berpahala kita. Yang kedua, seandainya kada sigar atau kada sembuh minum obat tadi, ampih kita penasaran. Kalau kada berobat diserahkan kepada Allah aja umpamanya. Kita meninggalkan syariat, jakanya aja aku berobat dulu aja, atau jakanya kuitanku tuh keobat ya, terus mati sidin aja umpamanya. Ini ada timbul penasaran. Jadi keyakinan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah meyakini seluruh segala sesuatu itu perbuatannya adalah ciptaan Allah Ta'ala. Seluruh nang alam jagat raya ini. Oleh karena itu kita disuruh jangan terlalu takutan lawan makhluk. Kita mendengar corona, apalagi di TV hari-hari berita mati karena corona, siang mati karena corona, besokan mati karena corona. Padahal sing banyakan nang karena corona tapi sigar itu persentasenya jauh lebih ganal daripada nang mati. Nang mati itu kan belum tentu karena corona dipadahkan. Lalu rusak tauhid kita. Takut kata-katanan menjapai lawang basuh tangan. Mengapa menjadi basuh tangan? Lalu seakan-akan corona menjadi Tuhan, kata-katanan lawan corona. Seharusnya kita orang Islam ini diberitakan yang baik-baik di TV itu sekian ribu, sekian juta yang sembuh. Jadi timbul keyakinan diri, timbul percaya diri masyarakat bahwa seluruh penyakit itu ada obatnya, karena yang menyembuhkannya ada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena seluruh penyakit itu ada yang mematikan. Kalau kita memadahkan penyakit itu mematikan, kita syirik. Karena secara akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang mematikan itu hanya Allah Ta'ala. Kayak apa aja penyakitnya, ada penyakit yang mematikan. Yang mematikan itu Allah. Kayak apa aja hebatnya penyakit, kadada yang menularakan itu hanya Allah. Sehingga kita beringkut lawan Allah. Lalu kita antara hari-hari diberitakan corona, kata-kutanan timbul, ada ingat lagi lawan Allah. Corona tuh bang diingat, sembahyang beranggang corona juga.
Nah, tetapi kita ahlus sunnah wal jamaah disuruh berikhtiar. Kayak apa caranya? Memakai masker umpamanya, membasuh tangan. Itu ngarannya secara jahir ikhtiar kita. Ada ikhtiar secara batiniah. Ya dilajarin Nabi, jar sahabat kayak apa ya Rasulullah supaya jangan terjangkit penyakit menular. Ujar Nabi baca 3 kali Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Baca 3 kali itu ngarannya ikhtiar secara batin. Nah, jadi sasaran kita hendak secara ikhtiar jahir batin. Non jahir silahkan laksanakan menyebab masker. Walaupun secara fikih hukum bermasker itu makruh apabila waktu sembahyang. Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Hanafi itu membilangkan makruh. Bahkan ada ujar mereka menyerupai ibadahnya agama Majusi, menutup muntung itu. Tetapi di dalam fikih lalu memakai kaidah bila diperlukan lantaran darurat lalu kada apa-apa. Nah bisa juga ada yang keras punya makruh itu Pak. Ada yang artinya karena ini ada penyakit menular lalu kita berikhtiar pakai masker. Nah hilang makruhnya terserah aja hendak 4 nang mana. Yang penting kita kada boleh melalayakan bahwasanya segala sesuatu itu Allah lah nang ampun perbuatan. Ada boleh kita takutan lawan makhluk. Parai kita berjumatan lantaran corona tadi kada ingat lawan Allah Ta'ala. Nah, kenapa jadi berbeda? Ada nang hal menyuruh pakai masker, cuci tangan, pakai nang hand sanitizer, apa macam-macam. Karena berbeda ilmu, ada ini ilmu jahir, ada ilmu batin, baca ratib atas, baca ratib haddad, atau baca wirid dan lain sebagainya. Seberatan itu ikhtiar kita supaya jangan karena daripada bala tadi. Jadi bila takabur itu ada saingan. Apabila orang memandang segala sesuatu adalah ciptaan Allah, perbuatan Allah, timbul hatinya pasrah dan ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan inya menjadi tawaddu. Arti tawaddu itu rendah hati, menghormati, melihat orang pak ibadah asata mulia orang pak ibadah, kita nih kada banyak beribadah. Melihat orang ahli maksiat kada wani kita mahina. Kenapa? Boleh jadi Allah Ta'ala hendak maulahinya tobat inya ada sing dosaan, kita dosa masih banyak. Dan lalu sampai kepada orang kafir kita kada wani mahinakan, kita kada tahu apakah inya di akhir hayatnya mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kita kada tahu. Jadi kita sedikit pun kada wani mahina orang kafir itu. Siapa tahu inya waktu hendak mati berislam kada berdosa inya. Ini ngarannya tawaddu. Timbul rasa menghormati, melihat orang alim kita menghormati, mencintai karena inya berisi ilmu, lebih banyak kesempatan diterima ibadahnya daripada kita nang awam ini. Timbul cinta. Kalau kita kada sadar itu dari Allah, ya mau benci. Apalagi mendengar umpamanya fitnah-fitnah di TV tentang ulama. Nah itu bahaya banget tuh. Karena di dalam kitab penting di tempat Matla'ul Badrain wa Majma'ul Bahrain itu disebutkan fa inna ahadan man abqa bidakhilin nari majanan. Seseorang itu kayaknya ada masuk neraka secara gratis kada hisapan langsung ditimbai. Kenapa kesalahannya? Huwa man fi qalbihi mithqalu habbatin hardilin min buqdil ulama. Orang itu kada dihisap langsung ditimbai ke neraka sekali diteliti di dalam hati orang itu ada sedikit kebencian lawan ulama. Makanya salah satu yang membawa kita kepada su'ul khatimah itu benci lawan ulama. Apalagi nang zaman fitnah ini, dipitnah sidin umpamanya. Lalu kita timbul tahasud di lantaran melihat TV tadi. Kada ketujuh jual ini pang nunggulah huru-hara nih, radika dan lain sebagainya. Kita kada tahu yang sebenarnya. Itu bahaya lawan akidah kita.
Jadi ada orang yang gratis masuk neraka, ada hisaban langsung timbai. Lantaran di hatinya ada sedikit benci lawan ulama. Makanya kita disuruh mencintai ulama itu bukan hanya nang kita belajar lawan sidin, paguruan kita, seluruh ulama, orang-orang saleh itu kita cintai, kita hormati. Oh itu kan lain guruku, harusnya dihormati, itu tersalah kita. Oh itu lain kelompok kami itu, ada perlu dihormati sidin. Nah, itu kita nang tersalah. Siapapun beliau, orang-orang nang ulama nang saleh itu wajib kita cintai. Karena salah satu daripada kelebihan mencintai orang soleh, ini akan dikumpulkan di akhirat kita dengan orang soleh. Kita cinta umpamanya lawan orang soleh si A, walaupun kita kada tak kumpul lawan si A, boleh jadi kita tetamu lawan si B yang soleh juga yang membimbing kita. Ini lantaran kita cinta lawan orang soleh, orang yang alim tadi. Lantaran inya tadi memandang bahwasanya segala sesuatu itu adalah Allah yang mengatur, Allah yang memperbuat, kadawani inya membenci sama pada alim, saling bersayangan tuh saling menghormati, sama pada pedagang saling menghormati. Kenapa? Allah yang mengatur seberataan tadi. Kemudian riya, inya selamat daripada riya apabila inya mengamalkan wahdaniyah fil af'al. Riya ini minta lihat, beribadah itu minta lihat. Rajin beribadah bila dilihat orang, tujuannya apa? Supaya dimuliakan orang. Di akhirat kaina inya diriyai oleh Allah Ta'ala juga di dalam hadis itu. Maksud diriyai oleh Allah Ta'ala itu, jar Allah Ta'ala ini pahala ikam beribadah semalam dilihatkan. Nah tapi kada kujuluh ikam ubah niat karena nang lain, jadi aku nih melihatkan aja juga. Ada juga ngarannya tadi selamat daripada sum'ah. Sum'ah itu bahasa Arab artinya sam'a yusammi'u sum'atan. Sum'ah itu dari kata memperdengarkan. Sum'ah itu kita ikhlas beribadah, kita bersedekah ikhlas benar. Kemudian kita beribadah ikhlas, tapi suatu ketika karena kita sambat ibadah kita itu tuh, aku semalam umpamanya beribadah kawa alhamdulillah 100 rakaat sembahyang sunat pada waktu malam hari. Asalnya orang kada denang tahunya, ini ikhlas banget tuh waktu sembahyang itu. Beberapa hari lalu ini berkisah. Tujuannya supaya dihormati orang. Nah ini ngarannya sum'ah. Asalnya ikhlas, kemudian dirusaknya setelah kemudian hari. Bersedekah, berwakaf, bagus hatinya ikhlas karena Allah. Imbah itu beberapa hari lo disambatnya. Oh si anu tuh jangannya kada aku memberi kalang kabut umpamanya, jangannya kada aku bantu, kada kayak itu. Nah itu ngarannya sum'ah. Ini merusak akan ibadahnya. Nah apabila seseorang itu yakin seluruh yang terjadi pada diri kita dan seluruh jagat raya ini adalah perbuatan Allah, kita kau bersedekah, Allah nang mengawakan, lalu kita bersyukur, ini selamat kita daripada takabur. Oh kita berisi ilmu, bersyukur banget karena kita diberi ilmu, sehingga kita bersyukur dengan Allah Ta'ala. Ya tadi kita beribadah, sama tadi kita diberi duit, dijulungi kartu ATM. Kita ini diberi Allah Ta'ala awak sehat, kemudian tenaga kuat beribadah. Nah lalu kita kawa beribadah. Pada hakikatnya nang memberi awak sehat, memberi waktu luang, maulah kita kawa beribadah, lalu di hati hendak beribadah, dapat taufik, dapat hidayah. Kalau kau menuntut ilmu, sabarataan itu adalah pemberian Allah. Kadawani kita hendak ria. Kenapa? Hati kita sudah tak ikat bahwasanya aku kau beribadah ini karena Allah yang mengawakan. Kadawani hendak minta lihat, kada tak pikir lagi kita hendak ria, hendak sum'ah. Kenapa? Karena sabarataan ini ampun Allah. Aku kawa menyampaikan ilmu, aku kawa beribadah, aku kawa berjamaah, seberataan Allah yang mengawakan.
tak kawan dibangga-banggakan. Nah itu maksud apabila orang mantap tauhidnya, wahdaniyah fil af'al, maka penyakit-penyakit hati itu mudah dihilangkan. Nya kadua ini sombong, kenapa? Pemberian Allah, diberi ilmu kadua ini agak-agak dengan ilmunya. Pun aja masalah tauhid apa aja sudah. Nah Allah Ta'ala nah itu kada mau kalau orang memang sesuai dengan ahlu sunnah wal jamaah akidahnya ada ini nang kayak itu. Kenapa? Seberataan yang kita dapatkan ini dari Allah. Ampun ilmu hakikat hanya Allah. Kita ini siapa ada diberi ibarat lautan hanya satitik diberi kadada kawa dibanggakan. Itu juga harta ampun Allah seberataan kita ini kartu ATM-nya aja nang dijulung. Nah ya Allah Ta'ala ikan bola rumah nukar motor nang harat. Seberataan tuh Allah Ta'ala nama atur. Kadewani kita ujub, kadewani kita takabur, riya, sum'ah. Ini paling halus sum'ah nih kita bagus banget beribadah. Karena ada tuh hati ini iblis na menggoda. Jakanya kada ikam nu aja na memberi itu. Kada bangkit ini rasanya bangkrut. Nah timbul tuh lalu kita hendak menyambat. Kita kada sadar bahwasanya iblis nang tukang kumpa. Kita kada ingat bahwa segala sesuatu itu pemberian Allah Ta'ala. Jadi wahdaniyah tadi amalannya, maka patut bagi mukmin mu'takid bahwa ia melihat fi'il Allah Ta'ala juga atas tiap-tiap sesuatu kejadian. Jadi amalan kita supaya ma'rifah lawan Allah Ta'ala pada wahdaniyah ini kita mahiri melihat kipas angin Allah Ta'ala nama ulai, melihat ayam megarak Allah Ta'ala nama mengarakakan. Jadi waktu dahulu abah kursa kumpul berkisah Jasidin aku beilang wadah mamarinaku ngaran sidin Haji Abdurrahman. Mungkin yang dimaksud sidin wallahu alam kada dijelaskan sini atau Tuan Guru Haji Abdurrahman Kampung Kopi, entah itu kada dijelaskan sidin. Kau Jasidin bermalam di rumah sidin wadah mamarina teh Haji Abdurrahman tadi. Ini dibuncu-buncu di gantungan baju ada tulisan Allah. Nah, jadi ku takuni ujar sidin. Nah, jadi dia memarina tadi ujar sidin. Kita nih kadang rancak kada ingat. Jadi mau ku tulis ini lalu melihat bacaan Allah, ingat. Bacaan Allah, ingat pulang. Jadi tulis sidin Allah. Ini di mana bunja mana Allah pulang supaya ingat. Karena manusiawi kita ini bila waktu di pembacaan, waktu beribadah ingat kita. Tapi bila kita di pasar, apalagi bupandiran gak diingat lagi tuh. Itu di zaman sahabat ada nama ngadu, ya Rasulullah kami ini bila duduk di dekat pian asa ingat Tuhan Allah, asa khusyuk hati. Tapi bila sudah bulikan hati tadi lalai pulang. Nah ya Rasulullah itu memang sifat manusiawi. Ya Rasulullah di dalam hadis itu bisa'ahan. Karena setiap keadaan itu ada waktunya. Jadi waktu kita kadang ada nang sagan keluarga, ada nang untuk bekerja, ada untuk beribadah, itu manusiawi. Nah apabila orang nang kawa ingat keseluruhan itu luar biasa sudah ngarannya, itu di luar manusiawi sudah. Itu walinya Allah Ta'ala. Menang kita orang awam ini wajar aja manu kada ingat, manu bila sembahyang ingat pulang. Nah itu manusiawi. Tapi kita berusaha dibanyaki ingat pada lalainya. Jadi amalan wahdaniyah tadi rancak melihat perbuatan Allah pada tiap-tiap seluruh sesuatu yang di alam jagat raya ini. Mengapa nang kita lihat di dalam hati itu Allah menggerakkan, Allah menciptakan gitu. Tetapi syariat kita tetap jalan. Kita tahu ibadah itu kadang memasukkan kita ke surga, tetap kita beribadah. Tidak seperti Jabariyah. Makanya seberatandi padahal Allah Ta'ala terus sembahyang kada lagi, puasa kada lagi. Tetapi makan masih aja. Aduh ini kada makan. Ini alang-alang anaknya. Nah kiranya itu aja wahdaniyah. Kemudian
qudrat. Wallahu a'lam bishawab.